Air rebusan bawang putih yang dicampur susu kambing bisa jadi solusi alami yang bermanfaat untuk flu dan batuk, terutama bagi ibu rumah tangga yang ingin menjaga kesehatan keluarga. Manfaatnya, satu, antibakteri dan antivirus. Bawang putih terkenal dengan sifat antibakterinya yang kuat. Ini membantu melawan infeksi yang bisa menyebabkan flu dan batuk. 2. Menenangkan tenggorokan. Susu kambing memiliki tekstur yang lembut dan bisa membantu melapisi tenggorokan yang iritasi, memberikan rasa nyaman saat batuk. 3. Meningkatkan imunitas. Kombinasi ini bisa membantu meningkatkan daya tahan tubuh dengan sistem imun yang kuat. Keluarga jadi lebih kebal terhadap penyakit. 4. Mudah dihasilkan. Ibu rumah tangga bisa dengan mudah membuatnya di rumah. Jadi, jika anak atau suami mulai batuk atau pilek, coba sajikan minuman ini. Siapa tahu, ini jadi minuman favorit baru yang juga menyehatkan.